Sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe na boi hupasahat hami tu hamu, sai Tuhanta ma na manambai pasu-pasuna. Mauliate ma tutu, amangboru. Dipatuduhon hamu do las ni rohamuna maradophon hami hula-hulamuna. Hami pe tutu tangkas dohonon nami mauliate tu Amanta na martua Debata di haroromuna na pinasahatmuna pasidok na tong be tu hami di ulaonta pada di bagasan tingki on. Pangidoan nami tu Amanta na martua Debata, marhite di haroromuna, asa gabe ma nian hulamuna di balian sinur na pinahanmuna di lobu. Asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua: Adong tong boi pangkeonmuna tu ulaon angka na jumagam tu joloan ni ari. Asa pitu ma bilangan ni ari, 12 bilangan ni bulan. Tung tu dia pe hamu tong, raja ni amangboru, mangan tong mansari, tusi ma hamu tong dapotan. Ima tutu, raja nami. Jadi, on ma ombas na on ma tingkina, raja ni amangboru, naeng ro ma hami marmeme anakkon nami. Asa anggiat tumibu nasida marmeme tong di anak, marmeme di boru di joloan ni ari. Asa di hamu parmusik nami. Ima musik na ombas musik. Aduh. Daong, go tulang di. Garis mulai. Daong, daong, inna bebas do. Sibur, masih sibur, sibur, sibur.